hun tha le hun lom tak min pele tu lalpa Israel te pathian kan pathian chungnung bera chu fakle choimo in omro se amen ole lalpa damna YouTube channela lalpa program lawngai thlachin tu te zong in zawa in thole Krista mesia mingin chibai kabuk cheu a nan na le har sat na tok mek tu te zong lalpan taksa le tharawa in mamo zong te lo pe che usela atharin mal lo som pek che uro se amen thil pakhat han soifia zok kadua Israel te pathian ti chungchang thu hi ani lalpa damna unaw te chuana bik takin Israel te pathian hanti tel kher hi kanchingin kan war ema atul kher lo ti tu te lo omma se a om khop mai han in ti engemo bik riau angpo in alang thayani ma se Israel te pathian kan hanti kher na chan chu kan oyemo oi lawemo kan soive shimang tun hun pathian thluk san na run pui alo thlen na huna hian ring lo mi te le setana betu te po in lalpa ti te pathian ti tongkam te hi an man ve vek awang hian keini chu leile wanalal ber pathian tak pathian nung engkim siam tu wong tu le op tu pathian alpha le omega abul le ato pathian nung betu te kan ni zia lan tir nan Israel te pathian kan pa pathian ti tongkam kher te leile wanalal ber hanti mai te Abraham pathian Isaka pathian Jacob pathian ti te oma pathian hanti deu kher te hi lalpan min man tir thin ani kan pathian biak hi pathian nung engkim siam tu wong tu op tu pathian chu ani ti lan na ani ber chu kan lo sia thiam nge ka bei se ani ole tun truma lalpan thupui min thlan sak chu fapatlan bote ho hun a thlengta ti ani a fapatlan bote chu tu te nge ho du lo an tam a upazo ka bo ti thu te hi ani pathian le khathu ilo chia rang u chanchin tha luka ziak bung som panga chang som pariat atanga somni pakhat thu ka thowanga kapa hnena ka kalanga a hnena kapa wanami chunga le nangma mit mu in thil sual ka ti a ifapa awa tlak po kanito lova inhena in lo fa pakhat anga min sem ve mai ro kati ang ati a ti chuan athowa apa hnena chuan akalta a ani chu hlataka ala omlain apa chuan alo mu a akhonga ema atlana awakwa chota afop ngoya afapa chuan ahnena kapa wanami chunga le nangma mit mu in thil kati suala ifapa avo tlak po kanito love ati a lalpan athu kan chiar te kha ria thiam namin pe in ama nen pum khata kan omzel theinan atharin malmin somsak theu ro se amen luka bung som panga chang som pakhat atanga som thum pahni a hian fapatlan bo te khin thu lal isuan asoi kan hmu a he thu hian omzeril tak ani pathian nung betu pathian nung ring tu te chuan a omzia thutak in phum ruber mai chu kan hriat ngei tur chu ani bokani lalpan atharawin min hrilfia sakle donani ole amasabera chuan fapatlan bo te khin thu lal isuan asoi hi fapa ve anni ti hi kan lo chin chhia tur chu ani awa ho kan ti mai thei ma se a ho lo ani pakhat fapa ani a pakhat jok fapa ani lo ti ani lawa fapa ve anni ti hi ani chuti ani si chuan pathian nung belo tu ring lo mi te le pathian nung betu ring tu te soina ani lawa pathian nung betu pathian fa lo ni to te chungchang thu
lal i suan te khin thu aron soina ani ti chiang takin kan hre thei ani ti chuan kan pathian le khathu in pathian fa te chu engtin nge aron soi kan ti le chuan fa ti tongkam aron man thin rualin beram ti te Israel ti te in aron soyani ka beram te chuan ka o an hre thin ati te kami Israel te ti a aron soi hian lalpa pathianin afa te aron soina ani thina ni ti kan hria ani ole chuti ani chuan fa patlan bo te khin thu hi pathian fa pathian beram Israel te soina ani ti chiang takin kan hre thei ta ani ti chuan fa patlan bo te khin thuwa hian tunge fa panau pangjok tlan bo chu ni a tunge tlan bo lo angalang bo si a upazok chu nita angle kan ti chuan fa panau pangjok tlan bo ta te chu Israel nam somle panni te zinga anau pang bertot tu anpa zakopa Israel alo nita in adwat big em Josepha tha kal zel Israel nam beram bo keini zofa te hi kan ni a fapa upazok tlan bo velo angalang bo dai si te chu fa u juda te tuna Palestina rama om Israel te khu anni tlan bo angin lang velo ma se pathian mit muwa tuna hian mi bo anni engtin nge fa patlan bo te chu kan ni thei ringot ti le engtin nge Israel nam beram bo te chu kan ni thei le kan ti chuan Israel nam som panni te zinga anau pang berdot tu anpa zakopan a unaw dang te aya adwat big em kor fual trial moi tak a thui sak big Josepha kha kan hriat to angin a uten an ho ema na sataka ti du da in Ismael mi sumdong te hnena an thala ai gupta rama a omta a unaw te lakata Josepha chu ti shanin a om dayani ti kan hria ani ti chuan Josepha chuan ai gupta rama chuan nupui nain fapa Manasseh le Ephraima aneita a ti chuan Josepha thla kal zel ziding chu Ephraim ti in kan pathian le khathu chuan aron soitam em ani Manasseh le Ephraima a hian Ephraima hi anau pangjok ma ni se ban kokal malsom na dong tu kut ding lam malsom na dong tu ani a chu Krista cross malsom na entir na ani ti chuan chanchin tha mathaya bung som panga chang som ni pali a lal i suan zentil nu hnena Israel nam beram bo hnena lo chuan tir kanilave ti a alo soi chan nam Josepha tha kal zel Israel nam beram bo fapanau pangjok tlan bo ta te chu mizo zofa te hi kan ni ti chiang takin kan hria ani enge achian na chu kan lati ani chuan han ngai to te u fapa ani hlan bo kha pathian fa ni to pathian than lo ni to ani bo ta dai kha fapa ni lo pathian fa ni lo pathian beram ni lo pathian than ni lo te chu pathian laka bo sa an ni a tlan bo emo bo le ran an ngai hleine mo le chu wangin mizo te hi pathian nam than pathian fa pathian beram te chu kan ni a pathian min mu a fa panau pangjok bo ta te chu kan ni a Israel nam beram bo te chu kan ni Israel nam beram bo fa patlan bo te kan ni zia chiang taka kan hria theina Bible chang then khat chu Hosea bungli chang som pasari le som pariat Ephraim chu milem nen an inzom ta a omin omte se helna zu an ina no chizor an bang theilove an rorel tu ten mol phauna an ngai na si a ati ani adik khop mai Israel nam beram bo
Josepha thla kal zel Ephraim ho chu lalpa pathian lakata tlan bo ni in milem nen kan in zom ta a Krista nun na chu kan tlan bo san dai ani pathian laka helna zu kan ina no chizor kan bang theilo ani Ezekiela bung som paruk chang som thum pakhat atanga som thum pali a kan ram le kan nam ni na chu chiang takin asoyani han chiar nge te ang piang thuam tina milem biak buk te idina kotler tina mun sang isiam boka inzor hlo po ilak du lo awangin no chizuar sathlia po inilaw nupui uire ching ma ni pasal te aya midang mutpui thin ini no chizuar te chuan hlo an la thin ani ngaya nang ero chuan nang ma mutpui tu te chu hlo ipe a mun sang mi hlo neya rondor tur che in isom hiala no chizuar mei chedang laka idang lam hle mai in zuar turin tu man an som lo che a hlo po an pe hek lo che a nang ma zokin ipe thunga I dan hi alet ling te zong ani hi ati ani chu mai ani lo an ro rel tu ten mual phona an ngai na si a ati adik hle mai fapatlan bo kan ni zia chu achiang hle ani Hosea bunga chang som pakhata Ephraim chu ro rel na manga ra be a ti chiat ani mishing ti dan zuya akal lui thlata wangin ati te Hosea bung sari chang riat Ephraim chu namdang tenen anchi a inpolta Ephraim chu changle lam chau urmin ang ani ati te Hosea bung riat chang riata Israel chu chimral anita Zentil te zinga antal vel tamai maya lutna nei lo bel ang main alauti te hian Israel namberam bo fapatlan bo pathian laka bo tadai kan ni zia hi ata langchiang em ani tuna pathian le khathu kan han chiar ta ka te khan kan ram le kan nam din mun chu chiang takin alangani Zentil zinga lutna nei lo bel ang main kan tal vel mai maya Israel pathian namthan pathian fa pathian beramte kan ni na po shelo khopin kan bota a Zentel kani ti khopin kan lo bota ani ti chuan lali suan fapatlan bo te khin thu asoi luka bung som panga chang som pakhat atanga som pathuma ti hian asoya mi tu emohian fapa pahni aneya anau pangjok chuan apa hnena kapa karo chan tur chu mi pero ati a ti chuan asum chu an hnena asemta a nirei lote nu a afapanau pangjok chuan achan pol zong chu akhom teka ram hlataka azinta daya chuta chuan nuam chenin asum chu akhoral ta hiawa alauti ang hian Zentel ti lan na eng hun chunga lalpa pathian chuan a thlon khongai na a chandam na ro pui tak min chan tira chu vele pa hne na ta ro lutak kandon tharamal som na tin reng chula in pathian hne na ta lataka kan om pha ta a kan bo pha ta a pathian ming lam ve ma ila kan ro pui na tu le fak kan hlo nan kan ro sum tharau thilpek te chu nom chen nan kan mang hiau ta ani awahan dik em ti chuan chang som pali a anei sum a general zo chuan churama chuan trampui alo thlata a eitur athla chamta a ati ang hian kan nei ro sum a thlona kan don tharamal som na te chu kan general zo nu in churam kan va bonaram Zentel rama chuan trampui lalpa thu hriat chak na trampui chu alo thlata a chu bangin pathian lalram thu tak cho eitur kan thla cham zota ani hei hi kan ram le kan nam le khovel din mun me kani avadik em Zentel te zan hun alo thlenga antan tram atlata Zentel rama chuan tram atlata ani chang som panga le som paruka ti chuan
chu mi kholam mi pakhat ava bela chu mi chuan vok cho peturin alo lama atira tin englo kom vokin an eite chuan inti puar adu ema tu man engma an pesilo atile ane heta chumi kholam mi pakhat ati chu zentel mi pakhat ti emo setana tharau bol hlo ti emo ani a chumi chuan vok cho peturin lo lama atira alatile tazel ani a omzia chumi kholam mi ava bel berla chuan ram huai tharau bol hlo atanga tharau bol hlo vok cho peturin alo lama rongbol na lama atira vokin englo kom a chumi omzia chu ram huai tharau changin rau ruai maya tharau achan te chuan inti puarve achak ema tu man engma an pesilo ati ane tram atok na sahle mai tirau tun huna hian chu tiang mi chu mitam tak an omme kani fapatlan boten tram kan to na hun chu alo thlengta a chuti rualin fapatlan bote ho hun po alo thlengta ane fapatlan bote ho hun alo thlengta amen hallelujah ma se pa hne na hodu hau lo zentel kani hi ti a in ti pathian fa em le in ti hausa em mai mitam tak an om chung mi te top na chu boral na ani thlasik hun aliama nipui ani to nu a po mi in thlasik hun emo ti in thlasik thom no hlir in thuam sela meilum te ai reng bok sela lum atilu tukanga adam khochuak zodonem ni rian na tura bing nei chuan shero se amen fapatlan bo Israel namberam bo fapabo te pa hne na ho hun alo thlengta hei hi hona nu ber chu ani kan bo na zentel rama tram atlata chu wangin Israel namberam bo fapabo lali son crossa azon mu le te chuan kapa ichunga imit muwa thil katisuala ifa abotlak po kanito lo ihne na in hlo fa pakhat angin misiam ve mai ro ti in fa ni na chan vo po be se ngam to lovin pathian fa in ti a kan chapo na le in ti ve na zong te le thara wa hausa to ka kan lo in riat na thin zong te thi vekin pa pathian ma a kan thin lung anga sak chu atui ral zota a inti pathian fa taka kan hoi pirwa na zong tele kan thu alalpa omtir kan tum na thin zong te kan dam na le hlim na tur ringot beiseya lalpa kan lo pan thin na zong tele kan mi hring hlui ti sajia te chu Krista crossa khenbe thi phuma omin lalpa ma a chuan tur engma kan nei talawa kan thi to a kan boralta chakna reng kan nei talo ama atang le ama awang le ama tan thil zong hi alo omani ti chiang takin lalpa tharau chuan min hria tira chu ve le chuan pa pathian chuan alaka tanga hlat taka kan la om mek lain kan thin lung chu alo murenga min khongai ema aron tlana min kuang ko chotin min lu chilin min om chilta ani hallelujah amen avaro pui em Israel te pathian kan pa pathian chungnung bera chu fakle choi moin omro se amen hallelujah ti chuan Israel namberam bo lali suan crossa azon mu le tak pa hne na kir le ta te chu lalpa Israel te pathian kan pa pathian chuan puan tha ber tharau rel ru taksa tlan fam kim na pathian thu tak thutlung fam kim tluan tling zar puan fatak ro lua tu te puan chu min lo sin tirin kan kuta zungbun Krista nen in nei nget mak na le in pum khat mak na zungbun min bun tir ta a kan ke a phei khok
lalpa kan sel to ramzong zong ra be na phei khok chu min bun tir ta ani hallelujah avahan ro pui tak em kan vahan ni hlo em Krista pui thiam lal ber chau alen na mun thiang hlim ber kan lut ta lei thar le van thar kan chuang kai ta hallelujah lali suan anun na alak let le tura min pek ngei chu keima nia ala let ta hallelujah khovelin min she thiam lo ma se lalpan min she thiama min sherenga min chin che ani hallelujah lalpa ropui berro se amen lalpa Israel te pathian chuan he ka fapa hi athi a alonung le ta a abawa kan phule ta ani hi ti in Israel namberam bo lali suan crossa azon mu le tak pa pathian ne na ho le ta te chu lim takin min lo lo ma sebong no thau tak chu min lo tal sakin ruai ro pui tak ril tram to lo na le tui hal to lo na ruai chu min lo the sakta ani avaro pui em hallelujah lalpa Israel te pathian kan pathian nung chu fakin omro se amen chuti lain fapa upazok pa hne na om reng angalang fa u juda tele thothlung million pui hau te chu an hlim ve hau lo an thin ura pa in chunga po an lu du lo po na an om tlat mai pa pathian chuan ka hne na om reng ini a kanei zong hi ita vek ani alom tima se nei tu ni in anin hritlat lo thothlung hlui dan te mi hring siam chop dan te chu an zom that te reng nen nei tu ni na an chang phatlat lawani tlan bo angin langlo ma se pathian hne na ta an bo thuk hle ani a upazok din muna din chu a hlo omin adu om lo khop mai tun huna hian mitam tak an om si ani ole Israel namberam bo fapa bo te hona hun alo thlengta lali suan somte chu tam tak an ni a thante ro tlem te an ni alo ti angin tun huna fapatlan bo Israel namberam bo pa pathian hne na hole ta te chu mitlem te chau pa hne na kan hong ani chuti lain hodu lo mitam tak an oma fa uzok din munading mitam tak an ombok ani fapatlan bo te ho hun alo thlengta lalpan athu akole athan ami te tan malsom ro se amen